bernama yang binotor pendoni pesanan. Iya. Oh, Horas kakak. Gimana kabar kak? Siapa? Iya deh. Jauh di mata dekat di hati kakak. Iya.
Huria di bagasan asin itu hatta Yesus Kristus. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Sadarion rapdo dohotita napo subulung HKBP Kedaton Naro Sian Lampung tahalason ma harorowan nasida orasma dihamu NHKBP Kedaton. Las di bagasan sadarion marta dikata do amang pendeta Hercules Panjetan di siala rencana mutasi tu HKBP Kedaton. Maaf, tu HKBP Sanggata di Kalimantan Utara tuh. Kalimantan Timur. Ya. Baik, jadi tapasonang marohata naing masuk mahita di permingguata. Marende mahita siang buku ende nomor 14 ayat sada saat roh di ayat tolu.
Rap Jongjong Mahita. Marhite-hite gowarni debata ama dohok gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok gowarni tondi parbadia na tumoppa langit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma manang aha na dinggan jala manang aha na niluluan ni Jehovah siyakko ima na manguluhon uhum sabing dohok holong ni rohani habasaon jala marpangaho haserepon maradopon debata. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di manuagijang. Saya lehon matuhami rohana togu. Nabadia pikiran na dinggan doh rohana ringgas pasauton ulaw na dinggan. Saya lehon dame tuhami asa sonak kami mangulu di bagasan pangudingi mi. Saya marsigatung tuhatam mahami maradopon saluhut musuh nami. Saya ramoti jala pargugoy mahami marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende maita siam bukuende nomor 248 ayat 1 ayat 5. Tangyok kamu ma patik ni debata imasian patik parjolo dohot lapatanna. Au do Jehovah debatam ninna debatatta dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Dia do lapatane i ondo ikkonubia rohata jala humolong jala pos mida debata asamida nasana adong. Atong rak mangidogogo mahita tutuhata lau mangulahon patikna. Hale Tuhan debata sai pagogoy mahami mangulahon hambar tu patikmi. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 165 ayat 1 dohot ayat 3. Tuhan
Tatopo timado satta martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si rohana sumurung. Napungu dohami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagodangido. Saya asi maroham mida sandok bangso nami. Se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguh lima rohanami. Asa muba roha dohok pangalon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu kami. Amin. Baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Humopopita gabi dosa do ibana na so tumanda dosa di bain debata asa gabi hatigoran di debata hita marhite hite ibana. Hasangapon ma di debata na dikicang. Amin. Marende mahita Muses yang buku ende nomor 210 tolu ayat tolu do ayat 4. Hata ni debatatur puk epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Matius 10 tolu ayat sada dohot ayat sahatu ayat sia tajahama marsorik-soring. Dina sadari ruar mar Yesus sian pagasi lau hutul tu pasir ni tao. Jadi marpulu matorok alak tujulona gabe panai imana ama sada palau tau hundul di sini.
jala sili na torok jonjong do di pasir. Dungi godang ma di hatahon tunasida uhut pakke upama ninnama nalau tu balian dosa halak panabur lau manabur. Jadi dina manabur ibana adong mabuni deba nama milki udaran dungi Roma kapidung namarguti. Alayang gona deba tutano na batu ondo madabu dina sadia hafal tano jadi tibu matubu di baena sobagas tano disi. Alai dina lamri mata nyari raharma gabi mate alasau marula. Anggona deba tu parsihupian do madabu laus tubu do akasi hupii gabe dipisati ma emei. Alai nade banari utano nade ganido madabu gabi sauk mamar parkue 100 lopit do nadeba 80 lopit do nadeba jala 30 lopit do nadeba. Hamu akan namar pinggol mama pinggol hamu mai ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jalan opapsa. Amin. Marende hitamu sesian buku ende nomor 470 ayat 2 dohot ayat 4. Jongjong Mahita. Taha tindakon maha porseot tai songona hina tindakon didongata saha porseon disandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dusan natu mo palangi tohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tiuwon di Maria naga begabian siantun di Purbadia ido tu hatta natu mau na bernit di panguman ni silatus nama tetar paja do ibana di opinarsi natuat tuan natoro Mangulu diari paturuhon nama naik kusung lau hundu siamu ni debata Jehovah amanai parguna suatu rusani isima ibana kai mamulak sobut tanoon mangu bumi halak na mangulu ulama au porsea tondi porbadia adong sadang mulia nabadia mulia topanya Kristen akan nabadia dohot dia siang dosa dohot dia kain mandok mulak mangulu do sobut dagingnya halak na umate dohot na sudah amin Dul Mahita Kur Sian Sektor Sion.
tu NHKBP Kedaton.
Tabegema tikting ni huriata. Tikting duh huriata Minggu tanggal 10 Juli 2023. Naparjolo, goarni Minggu sadarion ima Minggu paonop pondung Trinitatis doho topik pangaramotion ni debata tu bangso na pinilitna. Napaduahon padidion na badia. Ari Minggu 4 Agustus 2023 di Parminggon Bahasa Batak pukul 8 WIB nanengro patupaon ni huriata do padidion na badia tu ianakon ni huriata. Pinangido tu natoras naneng mandaftarhon ianakotsa asa mengisi formulir pendaftaran. Napataluhon pendaftaran par guru Malua tahun ajaran 2023-2024. Ombar tu program kerja HKBP Kebayoran Baru tahun 2023 nunga dibuka pendaftaran tu par guru Malua tahun ajaran 2023-2024. Boima didaftar tu sekretariat manang tu ganup situan nabe. Pertemuan dohot natoras ni calon par guru Malua direncanakan hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2023 pukul 10 WIB. Hato tuan dohot persyaratan boima tajaha di warta cetak. Napopaton ruas namonting. Nah di hari Minggu tanggal sia Juli 2023 nasalpu nunga marujungolu Nyonya Tiurma Anatona Silaban Boru Nababan umur 80 tahun. Nah hinabaluhon ni amang MH Silaban alamat Jalan Wijaya 10 nomor 4 sektor Saroha. Nunga tu udean na di hari Kamis tanggal 10 Juli 2023 di Bonapasogit. Tatangyakon ma
asa tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna. Na palimahon pangebation di Huria. Saderion Minggu 10 Juli 2023 di Parminggon Basa Batak pukul 8 WIB Rodo NHKBP Kedaton Lampung lao mangebati Huriata. Napa onokpon pertanggangan sektor hari Senin tanggal 17 Juli 2023 pukul 10 walu di Patupa Huriata do pertanggangan sektor Saroha nani hasuh toni situa PM Sinaga keluarga Nurtin Manurung Inang Herawati Boru Sirait Nyonya Verba Tobing Boru Pasaribu Nyonya Lentiana Tobing Boru Pasaribu Dohot Rita Boru Tobing maringanan di Serbaguna A nani uluhon di Pendeta Verison Rajoki Pasaribu. Hari Selasa tanggal 10 WIB 8 Juli 2023 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do pertanggangan sektor Satahi nani hasuton di Nyonya Erika Purba Boru Sihite dohot Nyonya Teresia Simajuntak Boru Silitonga maringanan di Serbaguna A nani huluhon di Pendeta Liston Butar-Butar. Hari Selasa tanggal 10 Juli 2023 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do pertanggangan sektor Sauduran nani hasuton di keluarga Monang Siringo-ringo Inang Adriana Boru Huta Barat dohot Nyonya Lasmawati Lumban Gaul Boru Sinaga maringanan di Serbaguna B nani uluhon Pendeta Luhut Simbolon. Napa pituhon mutasi pendeta dan acara perpisahan. Mardomutu surat keputusan narosian Epurus HKBP taringot pindah tugas pelayanan pendeta Hercules Bronson Panjaitan MDiv Sian HKBP Kebayoran Gandaria Resort Kebayoran tu HKBP Sangata Resort Sangata Distrik 27 Borneo sialani Sandarion Minggu tanggal 10 Juli 2023 di Patupa acara perpisahan di Kebaktian Basa Batak pukul 8 WIB Mardomutusi Pasat Pelean Tujolo Dohita di Sude Kebaktian Sadarion Songon Tada Holong di Rohata di Pakobasion di Amang Pendeta Hercules Bronson Panjaitan MDiv. Napawaluhon Rineps Pen Competition hari Sabtu tanggal 22 Juli 2023 pukul 8 sahatu pukul 10 WIB panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan Rap Dohot PND HKBP Distrik Walu Jakarta Patupahon Rineps Competition maringanan di HKBP Kebayoran Baru. Pasiahon selamat ulang tahun hari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas di Huriata pasal tahun selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason tusude ruas di Huria na tubuh Manang Marbagas di tanggal 10 sahatu tanggal 22 Juli. Saya tu hatama nama masu-masu. Molotung adong ruas di Huriata na sotar surat dope goarna di tikting na ulang tahun ni di Pabuama tu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Aka tikting nasone jahaon hombar tu tikting cetak sadarion dengan ma tajaha. Song lima saat tikting di Huriata di bagasan minggu sadarion taingot be ma manang yakoni tujulon di tuhata. Marendema NHKBP Kebayoran Baru.
Sahat mahita di hata pertadingan sian amang pendeta Hercules Bronson Panjaitan. Cepet mereka menunda, singkat mahor kata mulia tema. Cepet mana sebentar. Horas madihita saluhutna. Pinuji madebata namang ramoti hita di bagasan minggu dabadia sadarion. Jalan namang aluas sami jongjong di tonga-tongata sadarion. Alaom matutu obas raparpudi di hami marhobas di tonga-tonga ni resoton secara khusus di Huriata HKBP Kebayoran Baru. Ulima tutu sepatah dua kata pasahaton nami hata partadingan di tonga-tongata. Buatlah dikit yang kuat. Sifra mau ngucapin terima kasih untuk Amang Inang dan Sifra ingin berterima kasih untuk Amang Inang dan Opung yang sudah dengan sangat baik kepada kami selama Bapak bertugas di Resort Kebayoran ini. Doakan kami agar dapat bertugas di tempat yang baru dengan baik. Itu aja. Horas marita saluhutna. Parjolo tapasama hamulatota tutuhata perdingan basai di minggu sadarion. Ala budi tai pas satu minggu ta sadarion. Nawar mati hami amang padita resort dohot inang. Doho dongan nami padita na adong di bagas minggu sadarion. Na hormati hami sude amang situa dohot inang situa dohot sude pelayan na adong di tonga-tonga ni huriaton. Na hormati hami amang inang na adong saluna di parminggu atas sadarion. Jalan awa olongi hami sude yan akon nami na adong di parminggu atas sadarion. Hombar tu SK perpidaw nami ima siya tonga-tonga ni Huriata Resort Kebayoranon jalasian Huriata HKBP Kebayoranon ima na ditugas soka hami tu HKBP Resort Sangata di parsaurata nasalilingon jalading gado dihamula to kami doi amang inang hurajuh mi hami do balgani holong ni rohamuna tu hami selama melayani kami di Resort Kebayoran Baruon. Pak dohonon nami ma selamat jalan ma di kami. Selamat tinggal ma di tonga-tonga ni Huriata di Resort Kebayoranon. Di pasu-pasu tua ma di hita saluhutna. Jala di pargugui ma amatta marhobas di tonga-tonga ni HKBP Resort Sangata. Butima boleh ate ma. Matutu hutabay masautik nai na huparsangapi hami amang uluan nami di resoton amang padita butar-butar doho inang nang sude dongan nami padita na adong di Resort Kebayoranon lumobi manah wakologi hami dongan nami saulaon amang inang parhalado ni Huriata rap sude hamu amang inang na hakolonge hami dison 5 tahun sia arima 5 tahun walu arima dung ojak kami di Resort Kebayoranon terkhusus di Kebayoran Gandaria jalan marhobas sami di Sabunganon parjolo di tanggal 15 Juli 2010 lalu jadi ima
pakobasyon nami parjulo di sabunganon jalaom mana parpudi amang dohot tamuinang kuhilala kami donang pe uluan di HKBP ke Barangga Daria kami songon pagaran ni sabunganon hurajumi kami dang dibedahok kamu kami padita na 5 na di resort Kebayoranon hu nikmati kami do para sauran nadinggan na sa lelengon sian hamu amang inang nang sudirwas ni huria maulihat ma di haburjuom muna borhat mahami tutu manadikon resoton huriat taon alamang uduti pakobasyon fungsional tu resort Sangata Kalimantan Timur tangya ko kamu mahami amang inang asa margugo kami manguduti ulaw ni ala ikon marsirang do kami muse songon masa 10 tahun yang lalu dohot inat tahun jadi tinggal do inat tadison dohot pahopumuna audo borhat tu Kalimantan imajotikina alania manginang tangyako kamuma margugo kami manguduti ulaw ni di resort Sangata dakpolagajang bedo honokku di tonga-tongata amang dohot tamuinang dia kahakurangan nami di pakobasyon nami totu gudang doi ba nauli ima peopamu nahumurangi molobor hatami tinggal mai siar rohamu songonidok ni upasai madohonoku tuhita saluhudna dapura tano-tano rangging masiranggongan tung badat tapi pada udau marsugut taduan alabor hatami mangudutulau tu Sangata tung todita masih gonggoman mauliate madi tonga-tongata horas Pinasahat matiki tu amang pandita resort dina pasahat Cindramata. Jadi di hamu kamang kainang nahin ahulungan itu hatta nakpe padita tahun marhubas uluan ni huria di Gandaria alai sona di nasida nakin dusdo di hilala hamuna akahami parhubas di resoton alani pamorhatot talu nasida sadarion hari minggu naro marpisah sambuk manasida tu namang gudu ulun nasida padita pukka berusaha mausir MSC namang gudu ulun nasida jadi songod dia nau pinatupan ni huriata lasmau hatanon manupahi nasida marhite peliata duksidung jamita songoni dohot Cendramata ingot-ingot siak huriata tu nasida. Jadi mulutuk kolak tuapat tapi nang suatu pola dia rohamate ampolok mai surat nai batu hamon non nate boleh lihat kamu surat nai suatu giga di huni mana sangat non mas paham dah sonima atasnya kami horas nak Marende mahita sian buku ende nomor 750 sia ayat sada satro di ayat 5 las tapasa ma persembahan 1A 1B dohok 2. Parma
Kami ni dibatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Damang dainang hahaanggi ng pinaribot na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Horas madihamu sa luhut na. Mauliate matutu. Songon na kudok nakin di patujulo di tiki marhata partadingan. Borhat mahami manghuduti ulaw na baru. Jala oma obas parpudi pakobasyon nami secara khusus di Huriata HKBP Kebayoran Baru. Molo adong partikian nauli nadengkan sogot adong tiki bui di hami marjamita dada songon padita di resort Kebayoran behami alai nunga tamue manang padita tamu amang dohot tamu akainang tutu manidok ni padohani molo adong tiki pacupang adong do HP tiki molo marsirang pehita marsugut haduan alai tongdo kembali pos doroha saya dong domuse tiki boy hita pacupang amin tajalo ma hatani dibata nanaing patol hason nami di tonga-tongata ima ulaw nami na parpudi di Huriataon ima na tarsurat di buku Pesalmen di bidu 15 mamuka maisian ayat sada sahatu ayat sia sonoma padokna disi paihut-ihut hamuma ede sian si Daud ikon dalam ni roha di hodo puji-pujian ali di bata di Sion jalagararod do tuho baga-baga ali si tangihot tangiang tuhodo ro nasa sibuk gumogo do akka alu-alu ni hajahaton asa au say homa manesa akka pangalausion nami martua ma halak na pinilit mi jalani luas mi dumonok mangingaton akka alamam mi say pasabam marohanami binahen ni hinadinggan ni bagasmu jorom nabadiai tung nasok kaldo pangalusim tuhami di bagasan hati goran ali de batani hatuaw nami haposan ni saluhut ujung ni tanoon dohot laut akka na dawi hodo si paojak akadulok marhite-hite gogom marhohos hagogoon hodo si paso hasak dia kalaut hasak ni akagalubang nai dohot oga-oga ni akabangso jadi mabiar ma akka partopi laut maradupon tada akka nabi nahemi marolop-olop ma di baiko akka parmulan ni habicaran dohot hasudutan ido sahat ni turpuki hurian itu hata namar saur di bagasan Tuhan Yesus Kristus di bohali jami taodo hita marhite sada topik minggu namadok pangaramotion ni debata tu bangso na pinilit na pangaramotion ni debata tu bangso na pinilit na hamua manginang molo di Alkitab di judul perikop di bahasa Indonesia di gurito disi nyanyian syukur karena berkat Allah. Atik berbeda topik dohot judul perikop na di Alkitab
sasitong na masiray-ray na doi. Saling berhubungan doi, tu topik na madok, pangaramotyon ni debata, tu bangso na pinilit na. Hurian itu hatta molopola di dok na pinilit. Misalnya, parumain na pinilit, hela na pinilit, calon istri na pinilit, calon suami na pinilit. Sudah bisa kita bayangkan yang namanya na pinilit. Jadi adong do hal na menarik idaut tradisi. Salah satunya misalnya molo didok hodo pardijabuku nahu piliti totu dakola dihatai madok na pinilit. Nunga dipatuduhon bagas ni holong ni roha tanggung jawab dohot aka pengorbanan pabuwa na tutu si tutu na pinilit molodang dohonon ni halak may kecek baluang doi tang tikosi atau mungkin dohot bahasa na asing. Nah hurian itu hata namar sahur di bagasatikyon pangaramotion di debatatu bangso na pinilitna nyanyian syukur karena berkat Tuhan, berkat Allah. Hamu amanginang nahina holongan ima sada panidangion ni si Daud nama dok bahwa hidup ini adalah anugerah, berkat adalah bagian dari kasih karunia Tuhan. Jala laus ido naneng taida di pengalaman rohani ni Daud dalam hidup kebersamaannya dengan Tuhan. Jala di patuduhon ibana do songo dia ngolu natutu si tutu digohi asini rohani debata tetudang terlepas sian proses dohot berbagai warna-warni kehidupan Nabi Nolusna. Namun satu hal yang pasti, Tuhan tidak membiarkan dia. Laus ido panidangyota dang dipasobu di bata au nang hamu mamulus ragam ni kehidupan natabulusi dengan berbagai corak warna-warni kehidupan ini. Hamu amanginang nahina holongan didok satu kekuatan dan senjata ampuh bagi Daud menghadapi berbagai warna-warni kehidupan. Ima bersyukur. Madok mauliate. Asas ada bagian ningoluta do amang dohot tamuinang makanguluhon hata mauliate. Boasa tadok mauliate tu debata. Boasa pola tapuja tapuji goarna. Totu adongdo dasor ubaina taduk mauliate ubaina tapuji debata. Naparjolo amanginang nahina holongan ala tarajumido debata namarhuaso jalapar gugu naso hatu dosan. Namanopa hita namanopa hasianganon jala nasa ulunitot soba
tu debata. Alani tapuji ibana tadok mauliate ay marhuaso debata mangaramoti ngoluta ganupari. Imana parjolo baina boasa tadok mauliate boasa tapuji debata ala debata marhuaso mangaraduti mangaramoti ngoluta. Nah, napaduahon buasa ikon taduk mauliate manang bersyukur jala tapuji debata pengalaman ni parpesalmeni di bagasa jami tahun takas doi di bagian napaduahon ala debata si tangihon tangiang niaka namar tangiang tuibana ala debata tinggil do tu suara anggu-angguk dohot jauh-jauh ni parpesalmeni. Di saat dia berdoa, Allah menyedengkan telinganya. Bohado ulaning di tonga-tonga ni pardalanan di ngoluta di namartangiya kita tahapor seai tahangoluhod dope pabua ditangihon debatado hoi-hoi nang tangiang tai porsea doau dus dohita tahangoluhon jala tahapor seai dope rasira sadarion tinggildo debata tutang yang tak jala namangihut muse didok ditangihot debatado tangi yang ni parpesalmeni tangi yang ni bangsona gabe dipuji debata didok mauliate naubalga na yung tabereng holong nai atik pe pardosa hita ditangihot debatado tangi yang ni pardosai bukti nyata disesa dosata rahasia kita na pungon dan adong madok bahwa aulias sia dosa. Ino na hinatidak ko di parpesalmeni di jami tahon. Di namartangi yang mangido hasasan ni dosa. Ditangihod debatado. Tangi yang ni parpesalmeni. Tangi yang ni bangsoy. Jala ido na ni igil ni debata. Di saat kita mau datang. Tuhan membuka tangannya lebar-lebar. Jala laus disido nanaing idaot tamuse. Puncak ni holong di debata tuaka pardosa. Songon na tu parpesalmeni. Jala tarida doi di bagasan hadirion ni Kristus Yesus Tuhatai. Molo songoni gabe halak na pinay baru mahita hape. Gabe halak na pinay baru aka anak doho boru na pinilit ni debata molo aka anak dohot boru na pinilit ni debata totu gabe panean mai panean diaka pasu-pasu di ngolu nuaeng nang di ari na sora sudah alani ia manginang na hinaholongan sa leleng radero hata mian dilinggoman ni asin ni rohan ni debata kita berada dan ada bersama-sama dengan dia menikmati berkat-berkat Tuhan. Jala di patuduho doi di ngolu di Portibion ala debatado marhuaso ditano di laut dohot sudi jadi-jadian nai tunghumut talpeak kaduluk jala tungbal gape akaga lubang di laut marhuaso do debata pamenak koni jala didok laos di bagasan ni ido di palumehon pasu-pasu nasiat debata
tuaka nauloro ima bangsonai mian tu pangaramotion ni debata. Jalalos ido nang ajakan tuhita saluhutna. Asa sai tinggil, asa sai dengar-dengaran akan firman Tuhan. Ai margugudo hatani debata. Pauliulihon mamitsang mamudai dohotaka na asing dingulu niaka na porsea. Alani molo tapahobar jamitaon, tapaubuk tuturpuk epistel, ima jamita di partangiangan. Sada perumpamaan ni Tuhan Yesus, taringo tu panabur. Adong tulu bagian na nang taida di epistel nakin. Panabur, tano, dohot boni. Panabur, tano, dohot boni. Isa do panaburi mangihuton epistel nakin ima Jesus. Isa do katanoi ima hitaon saluhutna. Jala ahado boni ima hatani di bata. Disabur hoddo tutonga-tongata boni di patol hasdo sahadro disisik ni tanoon barita naulii. Namun mangihuton epistel nakin boni adongdo namadabu tu tongadalan di tongadalan adong tu parsihupian adong tu tanonanapu. Pertanyaanna suku-sukun posisi di dia mahita tanonanapu manang batu manang tuduson boni namadabu piltik di tongad dalan alai porsea doau di bagian ni tanonanapu ido hita napungwon tanonanapu tubuh suaswanani marparbue jaladenggan. Ido nani igil ni Tuhan Yesus mangihuton epistel nakin. Asagabe tano nanapu hita hasorangan ni hatani di bata jala marparbue hatai jalamian di tonga-tongata. Ulak matu jami tahun, hamu amanginang nahina holongan. Namar saur di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Hobar tu topik ni mingguon. Ala di bagasan pangaramotion ni debatado. Bangsoi dahulu dan kini. Hitaon luhutna. Tung di bagasan pangaramotion ni debata. Berarti sonang mahita. Tudus sopo-soposo. Nani homol ni inana ujung alian uju biahaton dohot na asing totu ngabui dibayangkan seorang ibu tiki di hopol matsai gomos poso-posona menak do manang tu matangis menak paling rana ulu jutar didi gak bisa tangis dak danak ala dibereng wajah ni inana berubah dari yang biasa. Ujungnya mabir danahi saya dibereng putih. Omak kudon nang manang dang din narupane ate. Hidup bana saya ulu sepata pese-pesei. Saya tangis lalu dibuat terdiri. Apakah memang pasti alani idang apala takas alai sada contoh deui nanang didok. Nah alani hamu manginang didok. Di bagasan pangaramotion di debatado bangsona ujui sonang nasida langsung onido nak kita. Tudus do itu dak danak molo marsuali bana doh dongan dak danak pitur marlujung do mardapoton ana-ana manang inana buasa ala dirajumi inanai amanai sebagai pembela di ibana. Jadi pos rohana ala diida amangna dohot inana. Nah laus ido nang
Sada ajakan tuhita saluhut na pungwon. Asa ulo mahita mian di linggoman ni habong ni tuhatai. Jala selalu rindu mian di zoronai. Didok umanga do sada ari mian di joro ni debata. Asa 100 manang 1000 hari lalap di parlalapanan ido. Jadi umangat umuli dumenggat dau di alaman di bagas joro di Jahoba hitamian asa 1000 hari di parlalapani. Nah tuhita saluhutna nah hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus aka anak dohot buru ni debata dohita na pinilitna siadung tardidi hita dohonot tama nunga di ain hita gabi anak dohot buru ni debata marhite na tardidi hita ujui asa gabi panean hita dihangoluan na manok tongi alani i tuhita saluhutna na pungudison satu jaminan yang pasti kasih penyertaan Tuhan itu selalu ada bagi orang-orang yang mau datang dan bersandar hanya kepada Dia. Tutudang didok debata nasa naulu rotuau dang boluson nabe mohop niare Allah tidak pernah berkata seperti itu. Nasana porsea diau dang boluson nabe hamaolon manang habaluon manang sitaonon dohok na asing dang dung debata madok songoni alai hal yang pasti nasana olo maninggak pun akka parsuryonna akka sidangolonna tu adopan di debata lehonon di debata ma gugu namar dapot songon ni dok ni hatani di bata nama dok mardalani pe ibana dang ulaloja dangi dungi ahadi dok tae mardalani dang ulaloja jala oke bui maita jahan non na tuhita saluhutna namar saur di bagasan tikyon hupaujung ma jami tahun didok molo mula hulak tu topiki pangaramotion ni debata tu bangso na pinilitna laos ido nang tuhita molo takas tapakilalahon padonganion di debata di tonga-tonga ni pardalanan di ngulut tabe di tonga-tonga ni ulau tabe napar pudi buah ni panidang yon tadi padonganion ni debata totu gabiak kaparroha mauliate mahita gabiak kaparroha mauliate mahita selalu dan selalu mengucap syukur kepada Tuhan oleh karena berkat-berkatnya. Jadi di Palumeho debatado tuhuriana KBP Kebayoran Baruon pasu-pasu namaragami di ngulu pardagingon nang di partodion jalaboy dui hudik mati hami na 5 tahun saminggu marhobas di Huriata Kebayoran Baruon secara khusus di Resoton alani gabi pasu-pasu mahita asalam patar goar ni debata tu lihat portibion sumber ni sudi pasu-pasu pargugu naso hatudusan jala saluhut nasa ulunitot ikon uduk tu adopan ni Jahoba debata parasi roha pargugu naso hatudusani atong nunga dipilih debata hita gabiak ka anak dohot buru ni debata marhite naung tardidi hita tu bagasan hamamate dohot haheon ni tu hatai alani gabe marpakirimo mahita tu hamonangan sugut ima hangoluan namanoktong rodi saliling ni liling na tuhita saluhutna namar saur di bagasan Tuhan Yesus Kristus tuhata
didok ala bangso di debata do hita aka anak dohot boru ni debata di tonga-tonga ni harajauna panean mahita atong di Portibion marhite aka pasu-pasu na maragami alani tadokba mauliate tu debata naung mangay kita gabi aka anak dohot boru ni debata asa gabi paneak kita nang di harajauna atong tapagonggop po manguluta tu debata pardinggan basay ay di sarihod dunguluta nuaeng nang sugot jala gabi si parmonak kita mangadupi ragam niyaka hamaolon hasusan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulutabi dungi sonang mahita di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni ulauta nang di tonga-tonga ni hurianay jalan parpudi say tahasi holima madapoton debata di tonga-tonga ni jorona songon pajune det tanamadok uka bahal na umuli bagas ni debataki ay tu si dua na muli ganuk jupang minggui hulului do di si bohini debataki asa molo pajupang bohi hita doho debata di bagas joroon marhite nang hatana totu ala akka da pinili na dohita mulak pahitan non gokma dame dohot las miroha amen martangyang mahita mauliate madihuali Jehovah Tuhan nami dilwaso hami tumangihon hatam di bagasan manugoton uli jala denggado tutu jala takasdo pangaramotiyommu tu bangsom ujui losonido nang tuhami rasi rasa sadarion ido naing hati dakonon nami Tuhan di tonga-tonga ningolu nami pabua namarhuaso doho mangodihon ngolu ni bangsom akan pinilitmu jala marhuaso doho ali Tuhan huhut manarihon akan narikot di ngolu ni bangsom nang diaka napi nilitmi Tuhan debata ala sudi pasu-pasum ala sudi pakkaholongim di ngolu nami totu ikut gabi parroha mauliate mahami siala ni atong ali Jehovah debata nami nunga hujalo hami sadarion hatam na gabi ujahan di ngulu nami suaton mai turoha nami bi asa huparbuhe ho kami asa songon tano nanapui kami ale Jehovah hatubuan ni hatam jala marparbuhe hatami di ngulu nami bi Tuhan tinggal honon nami matutu huriam HKBP ke bayoran baruon ala borhat kami manguduti ulaon nai baru di sangata huhati dako kami do Tuhan hinauli ni parsaoran holong ni rohani akaparhalado nang akaruas ni huria tuhami naposom nasi nurumon alani tabai pasu-pasu marlipat gada di huriamon tu akatiki naneng ro jala paborhat mahami di bagasa pos ni roha manguduti parsuruommu tu akatiki naro di resort sangata sesama dosa nami mangasahot Tuhan Yesus Kristus martangiang hami tuho amin hurian itu hata marede mahita sian buku ede 750 tolu di pardalanan Yesus di ngoluku huhut laus pasahat pilihan tada holong tu pakobasion ni padita nanaing pida marede mahita Oh
pojok kita laus tandehon ayat sada. Di padanan Yesus di jolokku, tolong di tangan di tatangyak mapiliata ale de batama nami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na denggat dohot na sauli basa na mauli utus hupasatami masian na niliom mituhami pilihan nami tuho sa ijalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasya kami pilihanon pati bulhon harazaomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite tordim asalamutan dahami godang ni sileo-leo mitu hami asalam gir-gir hami madok mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarba dia maguarmu, say Roma harajaomu, say sauk malomo ni roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang, leo matuhami sadario kangolua siapari, sesa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala si marohana midaho. Di dopak konte